Baik, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Li Sayyidina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa li jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa na khususan li muallif hadzal kitab Al-Habib Abdullah Balu Al-Haddad wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fi daraini amin. Wali masyayikhina wali ustadzina wali jami'il awliya ittis'ah wali jamil awliya fil Indonesia wali jamil awliya fid dunya radhiyallahu anhum wa an sayri sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal a'immatil mujtahidin. Inna Allah ta'ala yahmina bihimayatihim wa yumiddina bimadadihim wa yanfa'na bibarakatihim wa anwari masrarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semalam kita masuk pada bab menghidupkan pekerjaan baik dan mengisi dengan zikir kepada Allah bainal isya'aini, di antaranya sholat maghrib dan isya. Sekarang kita masuk pada qiyamul lail. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fi dharaini amin amin wa ya mujibas sailin. Wa amma qiyamul laili iku kan ya. Wa amma qiyamul laili anapun utawi ibadah ing dalam waya bengi, jumeneng ibadah ing dalam waya bengi. Fafadluhu moko utawi keutamaane qiyamul lail iku azimun kang agung, iku azimun kang agung. Wasawabuhu lan utawi ganjarane qiyamul lail iku jazilun kang gede. Wal waridu utawi keterangan kang tumeka, wal waridu utawi keterangan kang tumeka fi fadli kang tetep ing dalem mertelaake maring keutamaane qiyamul lail iku minal kitabi dan alap saking Al-Qur'an was sunnati lan saking hadis. Kasirun iku kang akeh ya tulu kang dawa apa zikruhu, ya tulu kang bisa dawa apa zikruhu nutur maring kasir. Wa ya'suru lan dadi angel apa hasruhu ngringkes maring kasir. Kalau kita mau membahas keutamaan qiyamul lail yang dijelaskan di dalam Al-Qur'an dan hadis, tentu itu sulit untuk bisa kita sampaikan karena saking banyaknya, dan juga tidak mungkin kita untuk meringkasnya mana yang paling pokok untuk qiyamul lail. Sulit itu, nggak bisa, karena satu dengan yang lain itu memiliki keutamaan yang memang sama-sama besar. Di antaranya adalah dalilnya adalah dawuhnya Allah. Qala dawu sinten Gusti Allah taala alaihi luhur sinten Allah li rasulihi maring utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Nyatane dawu, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awin kusminhu qalila auzid alaihi warattil qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammil, he wong kang kemulan, kum ngedeka sapa sira alaila ing dalem waya bengi, illa qalilan angin ing dalem wektu sedhelu. Nisfahu tegese ing separone lail,
awingkus utawa perkara kang kurang utawa awingkus utawa ngurangono sira minhu saking qalilan ing pengurangan kang kithik auzid utawa nambahno sapa sira alaihi ing atase qalil waratilan gelem maca sapa sira Al-Qur'an ing Al-Qur'an tartilan kelawan wacaan tartil. Itu pertama, perintah untuk qiyamul lail. Ya bener, gak usah semangat, gak usah semalam penuh, gak perlu bos. Gak perlu kita menghidupkan malam hari dengan ibadah, itu gak perlu semalam penuh. Pintanya Allah itu cukup bangun tidur sedikit aja sebentar. Separuh malam boleh, atau lebih sedikit daripada itu boleh, mau ditambah juga boleh. Jadi makanya kemarin kalau kita sebelum pertemuan ini kita mengatakan dawuhnya Rasulullah, yang bagus itu puasanya Nabi Daud. Jadi afdhalus syam saumu Daud, wa afdhalus sholatu Daud. Wa kana yanamu nisfal laili, ya, wa yaqumu sulusahu, kan ngono toh, wa yanamu sudusahu. Yang bagus itu adalah puasanya, puasa yang paling dicintai oleh Allah itu adalah puasanya Nabi Daud. Salat yang paling dicintai oleh Allah itu adalah salatnya Nabi Daud. Maksudnya salat sunnah ini ya. Karena bagaimana sholatnya Nabi Daud, bagaimana puasanya Nabi Daud? Nabi Daud itu bangunnya separuh malam. Jadi tidur itu separuh malam. Nisfahu. Jadi Nabi Daud itu tidur separuh malam, beliau tidur. Sepertiga malam beliau bangun. Sholat beliau sebentar sholat, pokoknya beliau melakukan sholat munajat kepada Allah itu cuman sepertiga malam dan sebentar, karena 1/6 malam beliau istirahat lagi sampai masuk waktunya sholat subuh. Jadi 1/6 malam beliau istirahat lagi. Jadi ya tidak perlu ngotot-ngotot, ya tinggal dibagi itu. Kalau misal kita ambil 10 berarti 10 jam. Anggaplah mulai dari kita hitung mulai dari jam 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi mulai dari jam 5 lah, jam 8 sampai jam 5. Ya berarti perkiraan antara jam 8, 9, 10, 11, 12, jam 1 kita istirahat. Itu sudah maksimal ada. Tapi kalau kita mulai malam itu mulai dari jam 6 berarti perkiraan jam 12 kita sudah istirahat. Nanti jam 3 kita bangun. 3:30 kita sudah istirahat sudah. Jadi cuman ambil setengah jam lah atau tidak nyampe, istirahat lagi sudah. Sebentar kok. Karena memang di dalam ayat Allah ya juga sama seperti ini. Untuk qiyamul lail gak usah banyak-banyak. Qumil laila illa qalilan, kecuali cuma sedikit saja. Nisfahu, separuh malam boleh. Awingkus atau lebih sedikit dari separuh malam. Qalilan sedikit aja, tidak perlu banyak-banyak. Yang penting ada waktu untuk qiyamul lail. Itu dalil yang pertama. Summa qala maqanuli dawu sinten Allah taala alamu sinten Allah. Inna rabbaka ya'lamu, inna rabbaka surat Muzammil, masih tetap surat Al-Muzammil. Inna rabbaka saat temani pangeran sira iku ya'lamu, ngudaneni sinten Rabb, annaka ing saat temani sira iku takumu, iso jumeneng utawa iso ibadah bengi sapa sira. Adna ing wektu kang luwih kitik min sulusai laili saking sepertelune wayah bengi. Wa nisfau lan ing separone lail. Wa sulusau lan sepertelune lail. Ya, takumu ya'lamu annaka takumu wa ta'ifatun minal ladzina ma'aka. Jadi takumu wa ta'ifatun lan sagolongan minal ladzina saking wong akeh ma'aka sartane sira. Itu dawuhnya Allah di dalam surat Al-Muzammil ayat 73. Jadi artinya
Ya enggak perlu banyak kita bangun, itu cukup sepertiga malam, sulusai ya kan, 2/3 malam, 2/3 malam, separuh malam atau sepertiga malam. Kita dan kelompok kita atau kita dengan anggota kita, insya Allah itu bisa. Ya bisa, kecuali kita males gitu loh. Apa? Dalil yang lain, wa qala lan tahu sinten Gusti Allah taala ale maulur sinten Allah taala. Wa minal laili fatahajjat bihi. Surat Al-Isra. Wa minal laili lan iku setengah saking wayah bengi. Fatahajjat moko gelem nglakono tahajud sapa sira bihi ing dalem lail. Nglakoni tahajud nafilatan halet dadi penggawe sunat. Laka kanggo sira. Asa menawa ayam asaka ing yen to nutus ing sira sinten rabbuka pangeran sira ngutus mau makoman ing siji panggonan mahmudan kang pinuji. Jadi mengangkat derajat kita ke derajat yang lebih tinggi apabila kita mau melaksanakan sholat tahajud. Itu dalil mengenai qiyamul lail. Qiyamul lail untuk yang tahajud di dalam surat Al-Isra. Terus dalil yang lain, wa qala ta'ala wa qala lan tahu sinten Gusti Allah taala ale maulur sinten Allah. Fi saffil mu'minin ing dalam fi wasfil mu'minin ing dalam nyifati wong mukmin. Tata jafa dadi garing apa junubum pira-pira lampunge mukminin. Anil madhaji saking gon turune mukminin. Yad'una kang padha ndonga sapa mukminin. Rabbahum ing pangerane mukminin khaufan krana kuwatir wedi maring siksane Rabb. Wa tama'an lan ngarep-ngarep maring ganjarane Rabb. Wa mimmalan saking barang utawa saking perkara razaqnahum kang wis paring rezeki sapa kita ing mukminin iku yunfikuna padha gelem ngestokake utawa gelem ngetokake sapa mukminin. Itu adalah sifatnya orang yang beriman. Sifatnya orang yang beriman kepada Allah, dia senantiasa tidak dekat dengan tempat tidurnya. Artinya jarang sekali dia berlama-lama dalam waktu tidur. Dia suka untuk bermunajat dan berdoa kepada Allah karena memang takut akan siksanya, senantiasa mengharapkan pahala, serta dia mau menginfakkan sebagian rizki yang telah Allah berikan. Itu sifatnya orang yang beriman. Sodako kagelem turu terus-terusan iku koyoke kok gak cocok karo sifate wong mukmin. Sodako gak gelem dijaluki medhit ya kan, peduli ya ora. Turu terus kon ndonga gak gelem. Wah iku kok koyoke waduh teko wong mukmin. Contone to donga gak gelem iku piye? Kon ndonga iki gak gelem njaluk sing cepet langsung sugih wis gak iso. Iku dudu wong mukmin. Ra ono kaya ngono, Bos. Ya donga ya gawe parek marang pangeran, aja golek sing cepet. Ngono. Donga iwan gawe parek pangeran, kok njaluke sing cepet. Dadi maksudnya lek wis cepet gak pengen donga, berarti memang bukan sifatnya orang mukmin. Karena salah satu sifatnya orang yang beriman itu adalah mereka senantiasa suka mengabdi dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ini kan ayat surat Sajadah itu ingin menjelaskan tentang sifatnya orang yang beriman. Dan seperti itu sifatnya orang yang beriman. Di mana ini juga bisa digunakan bukti dan dalil qiyamul lail. Yang artinya qiyamul lail itu tidak harus diisi dengan sholat, bisa diisi dengan zikir, bisa diisi dengan sodakoh, Bos. Nah sekarang kan banyak orang yang qiyamul lail dengan baca tilawatil Quran. Nah kita bisa sodakoh, nyediakan tehnya, nyediakan makanannya, nyediakan kopinya. Nah itu bagian dari qiyamul lail. Segala bentuk kebaikan yang dilakukan di waktu malam hari itu masuk pada kategori qiyamul lail. Lanjut, wa qala lan dawu sinten Gusti Allah taala kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfiru. Kanu ono sapa mukminin
iku qalilan wong kang kidik minal laili saking waya bengi mayah jauna apa ma perkara yah jauna kang padha turu pulas sapa mukminin wabil asharilan kelawan wayah sahur hum utawi mukminin iku yastaghfiruna padha gelem njaluk ngapura. Itu tetap menjelaskan tentang sifatnya orang yang beriman. Itu kalau dalil yang diambil dari Al-Quran. Sekarang dalil yang diambil dari hadis. Wa qala lan tawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalus sholati utawi paling utamane salat ba'dal maktubati ing dalam sawuse salat fardu iku salatul laili salat wayah bengi. Qala tawu sinten alaihi salatu wassalam, alaikum ngreksa sapa sira ing awak sira biqiyamil laili kelawan jumeneng ibadah ing dalam wayah bengi. Fa innahu moko sak temene qiyamul lail iku da'bus sholihina, tradisine wong kang soleh qablakum ing dalam sadurunge sira. Wa qurbatun lan dadi peparak lakum kanggung sira ila rabbikum maring pangeran sira. Wa mukaffiratun lan kang bisa dadi penglebur lisayyiati maring penggawe Allah. Wa minhatun lan kang bisa nyegah manil ismi saking dosa. Wa mutaridun lan kang bisa nolak lidai maring penyakit anil jazadi sangking jazad. Nah, ini boleh percaya boleh tidak. Yang jelas dawuhnya Kanjeng Nabi seperti itu, bahwasanya qiyamul lail itu cukup untuk bisa kita gunakan untuk menolak berbagai macam penyakit, Bos. Dan tidak disebutkan penyakit apa saja. Karena tidak disebutkan, ya umum saja opo ae loro ya wis munajat terapi dengan cara tahajud atau bangun malam. Banyak melakukan ibadah, aktivitas ibadah kepada Allah di malam hari. Boleh dengan doa, boleh dengan sholat, boleh dengan membaca Al-Quran. Lakukan di waktu malam. Semoga itu sesuai dengan hadisnya Nabi, bisa menjadi obat dari semua penyakit. Lo hadisnya Nabi tuh. Wa qala alaihi salatu wassalam lan dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Apa dawuh Kanjeng Nabi? Ayuhan nasu he manungso. Afsu nyebarno sapa sira kabeh assalama ing salam. Wa atimu lan awe panganan sapa sira kabeh at'ama ing panganan. Wasilu lan padha nyambung sapa sira kabeh al arhama ing sanak dulur. Wasallu lan padha gelem nglakoni salat sapa sira kabeh bil laili ing dalem wayah bengi. Wan nasu hale utawi menungso kang liya iku niamun wong kang isih turu. Tadkhulu moko padha manjing sira kabeh al jannata ing dalem swarga bisalamin kelawan ketenangan utawa kedamaian. Oh, iku dalil dari Rasulullah. Jadi sebarkan salam, ketemu dengan teman assalamualaikum, niat nyebarkan salam. Tapi yang bisa diartikan menebarkan salam itu namanya menebarkan kedamaian. Berarti ketemu dengan orang lain jangan menebarkan kebencian. Bertemu dengan orang lain gak usah merengut. Karena kata assalam itu berarti bisa mengucapkan salam, bisa berarti menebar kedamaian, Bos. Ya, itu perintahnya Rasulullah. Perintahnya Rasulullah, suka memberikan makan kepada orang lain, terus menyambung tali silaturahmi, terutama kepada mereka yang sudah jarang kita hubungi, kepada mereka yang jarang kita temui, kepada mereka yang jarang kita ngobrol atau komunikasi. Ya, itu yang namanya silatul arham. Terus karena ini dalilnya qiyamul lail, ya makanya wasallu, dan juga jangan lupa untuk terus melakukan sholat di malam hari pada saat semua manusia itu banyak terlelap dalam tidurnya. Maka dengan seperti itu insya Allah kita bisa masuk surganya Allah. Insya Allah kita bisa masuk surganya Allah dengan damai dan tenang, Bu.